Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhote, yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati, dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti, so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvarogā vinassantu, sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātmā grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. catuvīsati buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati, dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti, so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ, sabbarogā vinassantu, sabbabandhanachedanaṃ. Yakkhābhūtapisācātmā grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi, Jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddho te yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ. Sabbarogā vinassantu sabbabandhanachedanaṃ. Yakkhābhūtapisācātmā grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsatibuddho te yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ Uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddho te yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddho te yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddho te yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pavijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātmā grahadosavināsanaṃ, namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.